Wel, bore da i chi gyd, croeso cynnes yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Mae wedi bod yn wythnos ansefydlog arall. Yn teimlo fel bod ni wedi mynd un cam ymlaen ac yna 2 gam yn ôl. Falle bod chi'n teimlo'n rwystredig iawn ar hyn o bryd. Ond diolch i Dduw bod yna ddim ansicrwydd na ansefydlogrwydd ynddo fe. I ni wastad yn gwybod beth gallwn ni ddisgwyl, mae e'n ffyddlon. Mae yr un ddoe heddiw ac yn dra gywydd, ac os i ni yn dod ato fe, y bore yma, mewn ffydd, trwy yr arglwydd Iesu Grist, i ni yn gallu bod yn sicr bydd e'n ein derbyn ni, ac y bydd e'n ymwneud â ni, a bydd e'n siarad â ni, ac yn ein bendithio ni. Diolch iddo fe. A felly, gadewch chi ni nawr ceisio ymdawelu, ceisio peidio a meddwl am yr newidiadau diweddaraf yma ac yn y blaen. Gadewch chi ni ffocysu meddyliau ni ar yr arglwydd. O Dduw ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist, i ni yn diolch dy fod ti yn Dduw digyfnewid. Arglwydd ddim ein bod ni'n gallu dynabod ti yn llawn a gwybod y cwbl amdano ti. Arglwydd na, i ti o hyd yn gallu'n synnu ni a'n rhyfeddu ni. Ac eto arglwydd ni'n gwybod dy fod ti yn gyson. Ac dy fod ti wedi afo i ni os i ni yn edifarhau ac yn credu yr efengil, os i ni yn credu yn ein calon ac yn cyffesu a'n cegau pwy yw Iesu a yr hyn mae wedi wneud, os i ni'n ymddiried ynddo fe'r bore yma ac yn dod at ti o arglwydd rwy ti yn addo i'n croesawu ni at ti dy hun. Diolch i ti. Derbyn ein mawl a'n diolch ni nawr arglwydd. A gad i'r oedfa yma unwaith eto bod yn fendith i ni ac yn ogoniant i ti. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Wel, mae dad yn mynd i esbonio ychydig bach ar yr emyn gyntaf cyn i ni ei chanu gyda'n gilydd. Rwy'n mynd i edrych ar emyn gan un o'r mynwyr mwyaf Saesneg, sef Charles Wesley. Roedd Charles Wesley yn un o arweinwyr y mudiad Methodistaidd Saesneg yn y 19af ganrif, ond roedd ganddo fe gysylltiadau Cymreig. Nid lleia'r ffaith iddo fe briodi Sarah Gwyn o'r Garth, sydd yn rhyw hanner ffordd rhwng Llanwrtyd a Llanfairpwllgwyngyll, ac roedd ei priodas nhw'n un hynod o ddedwydd. Roedd yn adnabod yr arweinwyr Methodistaidd yng Nghymru, gan gynnwys Williams Pontycelyn. Nawr, i ni'n meddwl am Williams Pontycelyn wrth gwrs fel awdur hynod cynhyrchiol, rhyw 1000 o emynau wrth ei enw, ond dyw hynna ddim yn gymharu i gynnyrch Charles Wesley dros 6,500 o emynau i gyd. Nawr, mae'r emyn i ni'n mynd i edrych arno fe yn gyfieithiad o 2 bennill allan o 3 phennill o emyn sy'n dechrau Thou Shepherd of Israel and Mine, pennill gyntaf a'r pennill ola. A'r cyfieithiad gan dyn o'n John Bryan, oedd yn weinidog gyda yr Methodistiaid Wesleyaidd yng Nghymru, ond wedi gwneud cymwynas fawr mewn gwirionedd wrth gyfieithu nifer o emynau Charles Wesley i'r Gymraeg, dros 70 ohonyn nhw i gyd. Ac mae'r cyfieithiad yma yn un da iawn hefyd. I chi meddwl enghraifft am y llinell ola 1, lle mae'r Saesneg yn dweud eternally held in thy heart, sydd yn llinell drawiadol wrth gwrs, ond mae'r un Gymraeg, yr un mor drawiadol fyddwn ni'n dadlau, yn gynnes y mynwes, yr oen, yr odlyn wrth gwrs, yn cyfoethogi'r diweddglo. Nawr, doedd Charles Wesley mwy na'r Methodistiaid eraill, doedden nhw ddim yn dibrisio gwirioneddau'r ffydd, fe bod athrawiaethau'r ffydd, pwy oedd Iesu Grist, pam ddath i'r ddeiar, ac yn y blaen. Ond beth maen nhw'n wneud yw maen nhw'n pwysleisio bod credu ar pen ddim yn ddigon
bod rhaid i chi gredu ar galon, bod rhaid i chi ddod i berthynas bersonol a Duw yng Nghrist. A mae'r berthynas yna'n aml iawn yn ni ymynef yn cael i gyfleu mewn termau o garwriaeth rhwng Crist a'i eglwys neu Crist a'r crydiniwr unigol. Chi'n meddwl am emyn enwog fel Jesus, you lover of my soul, let me to thy bosom fly. A mae Pantycelyn, wrth gwrs, yr un peth. I chi'n meddwl am emyn fel rwy'n edrych dros y bryniau pell amdanat bob yr awr. Tyrd fanwylid, ni sef Crist, tyrd fanwylid mae'n hwyrhau am hael bron mynd i lawr. Y berthynas yma, hynny yw, dyna i ni'n gael ar ddechrau yr emyn yma mewn gwirionedd. Thou shepherd of Israel and mine, the joy and desire of my heart. John Bryan yn cyfieithu hynny o fugail yr Israel a'i Duw, hyfrydwch fy nghalon i gyd. Nawr, fe gyhoeddwyd yr emyn yn Saesneg yn wreiddiol yn 1762, a'r hyn sy'n cael ei ddweud wrth yr emyn, felly, yw bod e'n seiliedig ar adnod yn Caniad Solomon. Caniad Solomon yn benod gyntaf ac adnod 7, sydd yn sôn am, mae Caniad Solomon yn gyneuon serch rhwng Brenin Solomon a'i gariadferch. Ond roedd yr Iddewon yn dehongli hynny fel ryw fath o gysgod o gariad Duw at ei bobl. Ac Cristnogion wedyn yn neud yr un peth mewn gwirionedd, yn dehongli Caniad Solomon, nid yn unig fel llyfr o gariad rhwng dau gariad, felly, rhwng y brenin a'i gariadferch, ond hefyd fel cysgod o gariad Crist at ei eglwys. A dyna gawn ni, wrth gwrs, yn yr emyn yma. Hynny yw, mae Caniad Solomon penod 1 adnod 7 mae'r gariadferch yn dweud, mae'n gofyn i'r brenin, felly, dweud wrtha i, bydde hi, ble wyt ti'n bugeilio, a ble wyt ti'n neud i'r praidd orwedd ganol dydd. A dyna, wrth gwrs, gawn ni drwy yr emyn yma yw'r ddelwedd yma o Dduw ac o Grist fel bugail, ac yn tynnu yn gryf wrth reswm ar Caniad Solomon, ond hefyd, wrth gwrs, mae yna adleisiau cryf o Psalm 23 yma, yr adrodd iddo Migael, a hefyd, wrth gwrs, yr adran yn Efengil Ioan, lle mae Crist yn sôn amdano ei hunan fel y bugail da. A beth sydd gyda ni yn llinellau cyntaf yr emyn yw yr hiraeth yma nawr am gymdeithas a Christ. O fugail yr Israel a'i Duw, hyfrydwch fy nghalon i gyd, cael mwy o'ch gymdeithas i fyw yw testyn fy hiraeth o hyd. Ac yna, fel mae'n datblygu, mae'n sôn yn mwy penodol nawr am waith y bugail, os liciwch. Hynny yw, yn tynnu eto ar Ganiad Solomon am borfa hyfrytaf dy braidd, rwyf heddiw yn ymofyn yn brif, wy'n awchu, wy'n ysu'n, hyd nes wedi'n poeni fel petai, i gael bod gyda'r praidd, lle porthyr nhw, lle cedwyr mewn hedd, rhag poethder a dwyster y dydd. Eto, adlais o nifer o rannau o'r Beibl yn ogystal â Caniad Solomon. Eseia 25 er enghraifft yn sôn am Dduw fel cysgod i'w bobl rhag y gres. Psalm 23 wrth reswm yn sôn am Dduw yn gofalu am ei bobl fel bod dim eisiau arnyn nhw, yn gwneud iddyn nhw orwedd mewn porfeydd gwelltog, ac yn sôn wedyn hefyd, wrth gwrs, am arlwyo bwrdd iddyn nhw yngwydd i gwrthwynebwyr. Hynny yw bod Duw yna i'w hamddiffyn nhw, i'w cadw nhw mewn heddwch fel petai, cadw nhw rhag cael ymosodiadau. Nawr, dyw hwnna ddim wrth gwrs yn golygu nad yw bywyd y Cristion ar y ddaear yn mynd i fod yn
yn anodd, ynde? Dyw bywyd y Cristion, dyw Christ ddim yn addo i ni fod yn bywyd, ni mynd i fod yn fel i gyd, i'r gwrthwyneb mewn gwirionedd, ynde? A dyna pan mae sôn am poethder a dwyster y dydd ar ddiwedd y pennill cyntaf. A mae'r un peth yn wir yn yr ail bennill. Mae yna sôn fyna am nes darfod pob gofid a phoen. Hynny yw, mae yna dreialon, anawsterau, pob math o bethau digon diflas yn gallu dod i'n rhan ni. Ond y cysur trwy'r cyfan yw'r sicrwydd yma bod gyda ni fugail da. A dyna mewn ffordd sydd gyda ni wrth gwrs yn yr ail bennill. O nifer dy braidd gad i'n fod. Dwi'n mofyn a chwennych dim mwy. Mae hwnna'n ddigon i mi. Yng nghanol pob math o dreialon ac anawsterau. Cael byw yn y byd ar dy glod, dyna wy'n dymuno wneud. Am cyd ogoneddi wedyn a hwy, yn yw dyna ddiwedd y daith. Felly. Eto, yn tynnu ar y Beibl ei hunan, Rhufeiniad 8 yn y fyna, yn sôn am y ffordd bod Cristnogion, bod yr eglwys, bod pobl Dduw yn blant ac yn etifeddion, ac yn mynd i gael eu cyd ogoneddi a Christ yn efoedd. Wedyn, yn lloches, gweddi sydd wedi bod hyd yma, mewn gwirionedd, am fod yn un o'r praidd, felly, ac am cael mwy o gymdeithas Christ. Ond nawr, mae yna sicrwydd yn dod mewn ar y diwedd, yn lloches y graig gnaf fy nyth. Cyfeiriad fyna fwy na dim falle, bod yna sawl darn o'r sgrythur yn sôn am Dduw a Christ fel craig ac fel lloches. Ond roedd Moses wedi gofyn am cael gweld Dduw, a Dduw yn gweud, allu di ddim yn gweld i yn gogoniant y llawn, ond na i dy roi di mewn agen yn y graig, fel bod ti'n gallu yn gweld i, ond bod yn ddiogel yn fyna. Felly yn lloches y graig gnaf y nyth, nes darfod pob gofid a phoen. Cafnoddfa yn dawel dros beth. Eto, gair noddfa na fel lloches yn un amlwg iawn yn y Beibl, wrth gwrs, yn Dyw yn noddfa ac yn erthu ni, gymodd hawdd i gael mewn cyfyngder. A cafnoddfa yn dawel dros beth, hynny yw, i dragwyddoldeb nawr, yn gynnes y mynwes yr oen. Wel, diolch i Dduw yn dy fe, bod y Duw mawr ei hunan yn fodlon dod i lawr ato ni, i gymdeithasu â ni, i fod yn fugel i ni. A'r sicrwydd na wedyn, i fod yn mynd i fynd i ofalu am i bobl ar y ddeiar, ond hefyd wedyn, yn bod ni dragwyddoldeb yn gallu bod yn cael noddfa yn dawel dros byth, yn gynnes y mynwes yr oen.
darlleniad ni'r bore yma yn dod o'r Efengyl yn ôl Ioan, penod 10, ac adnodau 1 i 21. Ac i ni'n dal i fod fan hyn yn y cyfnod rhyw bryd rhwng gwyl y pebyll ac gwyl y cysegri. Ac felly, ni ddim yn hollol siŵr, ond y tebyg yw fod yr adran yma i ni'n edrych arni bore yma'n dilyn yn syth ymlaen o yr digwyddiadau diwethaf pan nath Iesu a chau y dyn dall o Ienedigaeth ac yna gwynebu cwestiynau gan y Phariseid. Felly, nawn ni droi. Ioan 10, adnod 1. Yn wir rwy'n dweud wrthych, Lleidr ac ysbeiliwr yw'r sawl nad yw'n mynd i mewn trwy'r drws i gorlan y defaid, ond sy'n dringo i mewn rhywle arall. Yr un sy'n mynd i mewn trwy'r drws yw bugail y defaid. Y mae ceidwad y drws yn agor i hwn, ac mae'r defaid yn clywed ei lais, ac yntau'n galw ei ddefaid ei hun wrth ei henwau, ac yn ei harwain hwy allan. Pan fydd wedi dod a'i ddefaid ei hun i gyd allan, bydd yn cerdded ar y blaen, a'r defaid yn ei ganlyn, oherwydd ei bod yn adnabod ei lais ef. Ni chanlynant neb dieithr byth, ond ffoi oddi wrtho, oherwydd nid ydynt yn adnabod llais dieithriaid. Dwedodd Iesu hyn wrthynt ar ddameg, ond nid oeddent hwy'n deall ystyr yr hyn yr oedd yn ei lefaru wrthynt. Felly, dwedodd Iesu eto, Yn wir rwy'n dweud wrthych, my fi yw drws y defaid. Lladron ac ysbeilwyr oedd pawb a ddaeth o'n blaen ni, ond ni wrandawodd y defaid arnynt hwy. My fi yw'r drws. Os dawr rhywun i mewn trwy fi, caiff ei gadw'n ddiogel. Caiff fynd i mewn ac allan a dod o hyd i borfa. Ni ddaw'r lleidr, ond i ladrata, ac i ladd, ac i ddinistrio. Yr wyf fi wedi dod, mwyn i ddynion gael bywyd, a'i gael yn ei holl gyflawnder. My fi yw'r bugail da. A mae'r bugail da yn rhoi ei einioes dros y defaid. A mae'r gwas cyflog nad yw'n fugail nac yn berchen y defaid, yn gweld y blaidd yn dod ac yn gadael y defaid ac yn ffoi. Ac mae'r blaidd yn ei hysglyfio ac yn ei gyrru ar chwal. Ond mae'n ffoi am mai gwas cyflog yw, ac am nad oes ofal arno am y defaid. My fi yw'r bugail da. Yr wyf yn adnabod fy nefaid, am defaid yn fadnabod i, yn union fel mae'r tad yn fadnabod i, a minnau'n adnabod y tad. Ac yr wyf yn rhoi fy einioes dros y defaid. A mae gennyf ddefaid eraill hefyd, nad ydynt yn perthyn i'r gorlan hon. Rhaid i mi ddod â'r rheini mewn, ac fe wrandawant ar fy llais, yna bydd un praidd ac un bugail. A mae'r tad yn fy ngharu i, oherwydd fy mod yn rhoi fy einioes i'w derbyn eilwaith. Nid yw neb yn ei dwyn oddi arnaf, ond my fi ohono fy hun sy'n ei rhoi. A mae gennyf hawl i'w rhoi ac mae gennyf hawl i'w derbyn eilwaith. Hyn a gefais yn orchymyn gan fy nhad. Bu ymraniad eto ymhlith yr Iddewon o achos y geiriau hyn. A roedd llawer ohonynt yn dweud, mae cythrael ynddo, mae'n wallgof, pam rydych yn gwrando arno? Ond roedd eraill yn dweud, nid geiriau dyn a chythrael ynddo yw'r rhain. A yw cythrael yn gallu agor llygaid y deillion? Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air ei ni.
bore yma. Gadewch ni weddio gyda'n gilydd. Arglwydd diolch i ti am y gair yma, diolch am yr arglwydd Iesu, y bugail da, drws y defaid. Yr un sydd wedi dod i'n gwaredu ni trwy roi ei fywyd e. A ni'n diolch i ti bod ni wedi clywed yn awr. Fod dim rhaid i Iesu roi fywyd, bod neb yn cymryd i fywyd oddi wrtho fe fel petai, ond o'i wirfodd. Fod e wedi dewis ei roi ac fod ganddo fe hefyd yr awdurdod i gymryd ei fywyd yn ôl ac atgyfodi ar y trydydd dydd. Ni'n diolch i ti fod Iesu, y bugail da'n cynnig ei hun i ni y bore yma. Arglwydd. Ni'n gorfoleddu yn hyn ac yn llawenhau yn yr arglwydd Iesu ac i ni am dyfolu di o Dduw am dy gariad a dy ddaioni di tuag ato ni. Arglwydd. Ni'n cael yn atgoffa o man arall lle nath yr arglwydd Iesu edrych ar y dyrfa o bobl oedd yn dod ato fe yn ei geisio fe ac a mae'n twystyrio wrthyn nhw am ei bod nhw fel defaid heb fugail. Ac wrth i ni edrych ar y tyrfeidd o'n cwmpas ni, yn cymdeithas ni sydd ar chwal ac mewn gymaint o ffyrdd arweinwyr ein gwledydd ni yn annigonol ac yn siomi mewn gymaint o ffyrdd ac mae'r angen a'r boen a'r tywyllwch o'n cwmpas ni mor ofnadwy ac i ni'n gweld, gweld yn hunan, ond gweld y bobl o'n cwmpas ni fel defaid sydd angen bugail da i'w caru nhw a'i hachub nhw. A ni'n diolch felly fod y fath fugail ar gael y bore yma. Ac i ni'n gofyn nawr y bydd pob un ohono ni sydd yn gwrando i'r oedfa hon ac yn wir, pob un sydd yn gwrando heddiw i dy air di yn cael ei ddarllen a'i esbonio'n ffyddlon. Ni'n gweddio y byddwn ni oll yn clywed llais y bugail ac y byddwn ni yn ei ddilyn e. Dad, derbyn ein mawl a'n diolch ni unwaith eto. I ni yn ymddiried yn hunan yn awr i ti, yn gwybod fod ti yn ein caru ni ac yn rhoi pob peth sydd ei angen i dy bobl di. Arglwydd bydd gyda ni felly. Derbyn ein mawl a'n diolch ni gyd. Yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, cyn i ni ganu emyn arall, mae dyn ni slot unwaith eto i'r plant. Yn y darlleniad mae Emyr yn darllen i ni. Mae Iesu yn disgrifio ei hun fel bugail. Pam bugail? Dim ond edrych ar ôl defed mae bugail yn wneud. Ond yn Luc, pennod 15, adnod 1 i 7, mae Iesu yn rhoi stori i ni, yn dweud dameg am y ddafad colledig. Iawn? Nawr, yn y ddameg yma, mae yna 100 o ddefed. Does gen i ddim 100 o ddefed. Felly, fi'n mynd i ddefnyddio un peth sy'n debyg i dafad. Tec, dyna. Come on, Tec. Come on. Cwmpawd. Iawn. Gyda bach o help gan tecwyn y dafad, fi'n mynd i helpu chi glywed am y ddameg y dafad colledig. Banta ni. Un diwrnod, roedd bugail yn edrych ar ôl 100 o ddefaid. Roedd gan y defaid y gwair gorau, y dŵr gorau a'r bugail gorau hefyd. Dyma'r bugail yn penderfynu cyfri ei ddefaid. Ond, doedd ddim 100 yn y cae. Felly dyma'r bugail yn cyfri eto. Dal dim 100. A dyma fe'n mynd i chwilio am yr un dafad colledig. Dyma'r bugail yn mynd i chwilio am y ddafad colledig.
Roedd y bugail mor dda, doedd e ddim hyd yn oed eisiau colli un o'r defaid. Felly dyma fe'n chwilio a chwilio am yr un ddafad colledig. Ond doedd y ddafad ddim i'w weld yn unrhyw le. Ble mae'r ddafad? Meddyliodd y bugail. Ond dyma'r bugail yn clywed sŵn. Ac yn dod o hyd i'r ddafad. Dyma'r bugail yn rhoi y dafad ar ei gefn ac yn cario fe nôl i'r gorlan yn saff. Ar ôl cyrraedd y gorlan, dyma'r bugail yn dathlu bod pob un o'i ddefaid yn saff. Yn y stori yna, ni'n gweld y bugail gorau yn y byd. Mae'n gadael y defed i gyd i fynd i chwilio am yr un dafad colledig. Heb y bugail, bydd y dafad yna ddim gyda'r bwyd neis, ddim gyda'r dŵr, ddim gyda'i ffrindiau. Bydd e wedi crwydro ac yn bellach i ffwrdd o'r bugail. Ond mae'r bugail yn mynd i chwilio am y dafad ac yn cario fe nôl, arwain y ffordd nôl i'r lle saff. A dyna'n union mae Iesu Grist wedi wneud i ni. Mae Iesu'n dweud taw fe yw'r bugail da. A mae Iesu yn arwain ni, y defed, yn ôl i'r lle saff. Heb Iesu Grist, bydda ni fel y dafad yn crwydro ac yn mynd yn bellach a bellach wrth Dduw. Ond mae Iesu wedi dod i'r byd ac yn arwain ni nôl at Dduw. Ac yn arwain ni nôl at diogelwch a cariad Duw. Mae angen i ni fod yn ddiolchgar iawn am hwnna, bod gyda ni bugail mor dda sy'n arwain ni i ddiogelwch ac i cariad Duw. Iawn, os chi moyn, gallech chi hefyd chwarae falle cuddio gyda brodyr nhw'n Caerdydd neu mam a dad. Gallech chi chwarae cuddio hefyd, a wedyn bydd hwnna'n atgoffa chi bod Iesu wedi ffeindio ni. Yr un ffordd am ath Tecwyn ffeindio fi, mae Iesu'n ffeindio ni hefyd. Mewn cariad
un o'r themau neu darluniau sydd yn ymddangos yn y Beibl dro ar ôl tro yw y bugail. Ac, mae'n ddelwedd falle sydd yn agos i'n calonau ni yma yng Nghymru, y gwlad y defaid, ac oedd yr un peth yn wir yn y dwyrain canol, oedd bod yn fugail, gofalu am y praidd. Oedd hwnna'n beth ddigon cyffredin. Yn wir, os chi'n troi nôl fwy neu lai i ddechrau'r Beibl, un o'r bobl cyntaf ni'n clywed amdano nhw yw Abel. Un oedd yn gofalu am ddefaid a trwy hanes pobl ddew. Mae ydych chi Abram ac Isaac a Jacob, y patriarchiaid, beth o'n nhw'n wneud? O'n nhw'n fugeiliad. Ac yna chi'n clywed am rai o arweinwyr mawr Israel, Moses a Dafydd. Be o'n nhw'n gwneud? Beth oedd eu gwaith nhw heblaw am arwain pobl ddew? Wel, o'n nhw'n fugeiliad. Ac mae e'n ddarlun cyffredin iawn, mae e hefyd yn ddarlun pwerus iawn. I'r graddau, ein bod ni'n gweld Duw ei hun yn cael ei bortreadu dro ar ôl tro fel bugail. Un sydd yn gofalu am ei ddefaid. Wrth gwrs, siwr o fod y salm enwoca, salm 23. Yr arglwydd yw fy mugail, ni bydd eisiau arnaf. Gwna mi orwedd mewn porfeydd breision a thywys fi ger llaw dyfroedd tawel, ac mae ef yn fy adfywio. Fe'm harwain ar hyd llwybrau cyfiawnder mwyn ei enw, i mi gerdded trwy ddyffryn tywyll di, nid ofnaf unrhyw niwed, oherwydd rwy ti gyda mi. A thwialen a ffon, hynny yw ffon y bugail, yn fy nghysuro. A felly, dylse hi ddim fod yn sioc, mae un o'r prif ffyrdd mae'r Beibl yn disgrifio arweinwyr. Beth mae arweinydd fod, sut mae arweinydd fod i ymddwyn, yw fel bugail. Os mae Duw yw bugail ei bobl, yna mae rhai mae e'n galw i arwain o fewn ei bobl, mae nhw i fod fel is-fugeiliad. A dyna ni'n gweld pan mae Duw eisiau beirniadu arweinwyr y bobl am fethu yn ei gwaith nhw. Yr un darlun sy'n ymddangos eto. Fi eisiau darllen sawl adnod o Ezekiel 34. Daeth gair yr arglwydd ataf a dweud, fab dyn, proffwyda yn erbyn bugeiliaid Israel. Proffwyda a dwed wrthynt, fel hyn y dywed yr arglwydd ddew, gwa i fugeiliaid Israel. Nad ydynt yn gofalu ond amdanynt eu hunain. Ond i ddylai'r bugeiliaid ofalu am y praidd? Yr ydych yn bwyta'r braster, yn gwisgo'r gwlan, yn lladd y pasgedig, ond nid ydych yn gofalu am y praidd. Nid ydych wedi cryfhau'r ddafad wan, na gwella'r glaf, na rhwymo'r ddolurus. Ni ddeithoch ar grwydredig yn ôl na chwilio am y golledig. Buwch yn ei rheoli, yn galed ac yn greulon. Fe'i gwasgarwyd am ei bod heb fugail, ac yna eithant yn fwyd i'r holl anifeiliaid gwylltion. Crwydrodd fy mhraidd dros yr holl fynyddoedd a bryniau uchel, eithant ar wasgar dros yr holl ddeiar, ond nid oedd neb yn ei ceisio, nac yn chwilio amdanynt. Yn adnod 11, fel hyn y dywed yr arglwydd ddew, bydda fi fy hunan yn chwilio am fy mhraidd ac yn gofalu amdanynt. Fel y mae bugail yn gofalu am ei braidd gwasgaredig pan bydd yn ei misg, felly y bydda fynnau'n gofalu am fy mhraidd. Bydda fy'n ei gwaredu o'r holl fannau lle gwasgarwyd hwy ar ddydd cymylau a thwyllwch. Dygaf hwy allan o fisg y bobloedd a'i casglu o'r gwledydd a dod â hwy i'w gwlad ei hunain. Bugeiliaf hwy ar fynyddoedd Israel ger y nentydd
ac yn holl fannau cyfanedd y wlad. Gofalaf amdanynt mewn porfa dda, a bydd uchel fannau mynyddoedd Israel yn dir pori iddynt. Yno byddant yn gorwedd ar dir pori da, ac yn ymborthu ar borfa fras ar fynyddoedd Israel. Bydda fi fy hun yn bugeilio fy nefaid ac yn gwneud iddynt orwedd medd yr arglwydd dduw. Bydda fy'n ceisio ar ddafod golledig ac yn dychwelyd y wasgaredig. Bydda fy'n rhwymo'r ddolurus ac yn cryfhau'r wan, ond bydda fy'n difar fras ar gref. Bydda fy'n ei bugeilio a chyfiawnder. Ac yna mae Duw yn addo yn adnod 23, bydda fy'n gosod arnynt un bugail, fy ngwas Dafydd, a bydd ef yn gofalu amdanynt. Fydd yn gofalu amdanynt ac fydd ei bugail. Mae fi, yr arglwydd fydd ei Duw, am gwas Dafydd fydd yn dywysog yn ei misg. Mae fi, yr arglwydd, a lefarodd. Ac yn adnod 30, yna byddant yn gwybod fy mod i, yr arglwydd ei Duw, gyda hwy. Ac mae hwy ti Israel yw fy mhobl, medd yr arglwydd dduw. Chwi fy mhraidd, praidd fy mhorfa yw fy mhobl, a mae fi yw eich Duw, medd yr arglwydd dduw. Mae'n benod gyfoethog, ond y syniad sydd gyda ni yw fod bugeiliad neu arweinwyr Israel wedi methu, a felly mae Duw ei hun yn addo dod yn fugail iddynt, ac hefyd i anfon bugail, un o deulu Dafydd, yn debyg i y brenin Dafydd mwyn llwyddo yn y gwaith o arwain y bobl. A felly, wel, yn amlwg iawn, wrth i'r bobl ddisgwyl am y Meseia, ond nhw'n disgwyl am fugail. Falle bod chi'n cofio geiriau Meica 5 ni'n darllen yn aml adeg yn y Dolig. Ond ti, Bethlehem Ephrata, sy'n fychan i fod yn llwyth llwythau Jiwda, ohono ti daw allan i mi un i fod yn llywodraethwr yn Israel, a'i darddiad yn y gorffennol mewn dyddiau gynt. Adnod 4. Fe saif ac arwain y praidd yn nerth yr arglwydd, ac y mawredd enw'r arglwydd ei dduw, a byddant yn ddiogel, oherwydd bydd ef yn fawr hyd derfynau'r ddaear, ac yna bydd heddwch. Nawr, fi'n ymwybodol bod ni fyna di rithro trwy llawer o syniadau ag adnodau, ond gobeithio bod chi fyna o le di dechrau gweld beth yw'r cyd-destun mae Iesu nawr yn siarad i fewn iddi. Falle bod ni'n cam yn agosach at ddeall yn barod arwyddocad geiriau'r arglwydd Iesu Grist wrth iddo fe ddweud, mae fi yw'r bugail da. Mae'r bugail da yn rhoi ei einioes dros y defaid. Trowch i'r adran a ddarllenwn ni. Dilynwch gyda fi. A falle wnaethoch chi sylwi, mae yr adran yma yn cael ei gyfeirio ato fe yn adnod 6 fel dameg. Ond, a gweud y gwir, bydde fe'n well cyfieithu'r gair yna fel allegory. Oherwydd nid dameg, nid un stori sydd gyda ni fan hyn, ond cyfres o ddarluniau sydd wedi cael eu cymryd o fyd amaeth, fyd bugeilio, mwyn i ni ddeall rhywbeth. A felly be fi eisiau gwneud yw jyst canolbwyntio ar y prif elfennau. Mae yna 3 ohonyn nhw, sef y bugail, y gelyn, a'r defaid. A gweld beth sydd gan yr arglwydd Iesu, y bugail da i'w ddweud wrthon ni y bore yma. I ddechrau y bugail. Neu falle bydde fe'n well i fi ddweud y bugail sydd hefyd yn ddrws. Achos dyna sut mae Iesu'n cyflwyno ei hun. Mae'n amlwg fod Iesu'n siarad amdano fe ei hun. A mae'n dweud, mae fi yw'r bugail da, a mae hefyd yn dweud, mae fi yw y drws y defaid.
A na pam o'n i'n gweud, mae'n well deall yr adran yma fel alegori, achos yn yw, dyw un darlun ddim yn ddigon i gyfleu popeth am Iesu. Felly, be mae Iesu'n trial i ddweud? Beth yw bugail? I ddechrau, wel, fi'n siŵr bod y mwyafrif ohono ni, hyd yn oed os i chi, fel fi, yn byw yn y ddinas, mae dyn ni ryw syniad o beth yw gwaith bugail, a be mae'n golygu i fod yn fugail. Ni wedi cyffwrdd ar y peth yn barod yn Salm 23 yn dydyn ni. Mae bugail yn un sydd yn arwain. Bugail yn un sydd yn gwarchod. Mae bugail yn un sydd yn darparu bwyd a diod a anghenion ei braidd. Mae bugail yn un sydd yn adfywio ac yn iachau y sal. A mae'r peth yma i gyd yn dod allan unwaith eto yng ngeiriau Iesu yn dydyn nhw. Adnod 3. Y mae ceidwad y drws yn agor i hwn, hynny yw y bugail, mae'r defaid yn clywed ei lais ac yn ta'n galw ei ddefaid ei hun wrth ei henwau ac yn ei harwain hwy allan. Adnod 9. Mae fi yw'r drws, os daw rhywun i mewn trwy fi, caiff ei gadw'n ddiogel. Caiff fynd i mewn ac allan a dod o hyd i borfa. Ni ddaw'r lleidr, ond i ladrata, ac i ladd, ac i ddinistrio. Yr wyf fi wedi dod mwyn i ddynion gael bywyd a'i gael yn ei holl gyflawnder. Ac yn adnod 13, mae'r gwas cyflog yn ffoi am mai gwas cyflog yw, ac am nad oes ofal arno am y defaid. Mae fi yw'r bugail da. Yr wyf yn adnabod fy nefaid, am defaid yn fadnabod i. Yn union fel mae'r tad yn fadnabod i, a minnau yn adnabod y tad. Nag yw hyn yn rhyfeddol. Mae Iesu, brenin y bydysawd, yr un sydd â phob awdurdod, yr un sydd â hawl dros bob peth, yr un fyddai'n gallu dod fel arweinydd milwrol, cryf a chadarn ac ein bygwth ni, neu'n gorfodi ni, ond mae'n dod fel bugail. Mae'n cyflwyno ei hun ni fel un sydd yn caru, sydd yn adnabod, sydd yn dymuno'r gorau i'w bobl. Yn ni mor gyfarwydd yn dyn ni efo arweinwyr ein gwledydd ni yn twyllo ac yn dweud celwydd ac yn amlwg jyst yn trial gwneud yr hyn sydd ore iddyn nhw, i'w gyrfa nhw, a'i enw nhw a'i buddion nhw, ond mae Iesu'n dweud, na, fi wedi dod fel bugail, a beth yw concern y bugail? Wel, y praidd. Ac yn dweud y gwir, mae'r gair yma, y gair sydd fel arfer yn cael ei gyfieithu da, mae fi yw'r bugail da, gallwn ni, neu bydde fe'n well dynyddio gair mwy, gair cryfach fan hyn. Gair fel prydferth, neu hyfryd, neu rhyfeddol. Mae fi yw'r bugail gwych, meddai Iesu. Ydy mae wedi dod mwyn gwneud yr holl bethau yma, mae bugeiliad yn gwneud, mae wedi dod mwyn arwain ei bobl a'i hachub nhw rhag i gelynion, mae wedi dod i roi yr hyn sydd ei angen iddyn nhw, a iachau nhw, ond mae Iesu'n rhagori ar unrhyw fugail daearol, achos mae e'n rhoi ei fywyd dros y defaid. Bydde hynny, os ni'n onest, yn beth twp i fugail daearol i wneud, oherwydd, wrth gwrs, os yw'r bugail yn marw, yna does dim gobeith o gwbl gan weddill y praidd. Hynny yw, os yw'r bugail yn rhoi ei fywyd mwyn trial achub y defaid, wel,
bydd e'n marw, a wedyn bydd y defed i gyd yn cael ei dinistrio. Ond mae Iesu'n wahanol yn dydy. Mae'n fi gael rhyfeddol, prydferth, gwych, achos mae e'n rhoi ei fywyd i achub ei ddefaid, ond yna yn cymryd ei fywyd nôl eilwaith. Adnod 11. Mae fi yw'r bugail da, a mae'r bugail da yn rhoi ei einioes dros y defaid. Adnod 17. Mae'r tad yn mangharu i oherwydd fy mod yn rhoi fy einioes i'w derbyn eilwaith. Nid yw neb yn ei dwyn oddi arnaf, ond mae fi ohono fy hun sy'n ei rhoi. A mae gennyf hawl i'w rhoi, ac mae gennyf hawl i'w derbyn eilwaith. Hyn a gefais yn orchymyn gan fy nhad. A fan hyn fi'n credu bod ni yn agosach at ddeall pam fod Iesu hefyd yn galw ei hunan yn ddrws y defaid. Falle bydd rai o'ch chi'n gwybod, mae yna dystiolaeth fod rai bugeiliad o leia yn cysgu yn ystod y nos fel gat. Hynny yw, o'n nhw yn mynd i'r agoriad yn y gorlan ac yn rhoi eu hunan fyna. Hynny yw, ddim drws llythrenol neu gat llythrenol, ond nhw'n gorwedd yno yn gosod eu hunan fel y drws. A mae'n bosib mae dyna sydd gan Iesu mewn golwg fan hyn, ond dim angen i hynny fod yn wir, oherwydd be mae drws yn cyfleu, wrth gwrs, yw ffordd i fewn ac allan, a Iesu fan hyn yw y ffordd. Fe yw'r bugail sy'n dod i fewn mwyn achub ei bobl, ond fe hefyd yw'r drws oherwydd trwyddo fe i ni'n cael ein achub. Mae chydig bach fel darluniau eraill mae'r Beibl yn defnyddio. Iesu yw yr archoffeiriad sydd yn aberthu dros ei bobl, ond hefyd ar yr un pryd fe yw yr aberth sydd yn cael ei rhoi. Mae'r ddau beth ochr yn ochr. Fan hyn hefyd. Fe yw'r bugail da sy'n rhoi ei einioes. A felly ar yr un pryd fe yw y drws. Fe yw'r un i ni angen mynd trwyddo fe mwyn cael ein hachub. Bore yma, mae'r bugail da yn cynnig ei hun i chi. Mae yn eich adnabod chi. Mae'n gwybod eich enw chi. Mae'n gwybod y cwbl amdano chi. Mae'n gwybod y pethau hynny i chi di llwyddo i guddio rhag pawb arall. A mae'n eich caru chi. Mae ganddo fe gynsyrn drosto chi. Mae'n dymuno'r gorau i chi. Mae'n cynnig yr hyn sydd ei angen, y porfa gorau, a'r dyfroedd tawel. Falle bod chi yn ymwybodol bod chi wedi crwydro. Chi di mynd yn stuck rhywle. Chi angen eich achub, chi'n gwybod hynny, a chi wedi bod yn edrych allan am rhyw arweinydd, rhywun i gynnig gobaith i chi, ac dro ar ôl tro chi wedi cael eich siomi. Dyma un sydd yn cynnig bywyd yn ei holl gyflawnder i chi. A mae'n galw arnoch chi. Ydych chi'n clywed ei lais e y bore yma? Dyw y bugail yma ddim fel bugeiliad yn gwlad ni sydd yn eich gyrru chi ymlaen efo cwn yn cyfarth ar eich ôl chi. Na, beth oedd yn wir yn y diwylliant yma. Mae'n dal i fod yn wir yn y dwyrain canol heddi yw fod y bugail yn mynd yn y blaen. Yn galw, hyd yn oed yn canu ar defaid yn dilyn, yn adnabod ei lais e. A y bugail sy'n mynd yn y blaen, Iesu, mae wedi mynd trwy farwolaeth. Mae wedi gwynebu y bedd. Mae wedi concro pob gelyn. A mae wedi mynd o'n blaenau ni. Ac mae'n ein galw ni nawr i'w ddilyn e. A mae'n dod ni at yn ail bwynt ni. Mae Iesu wedi ennill y fuddugoliaeth dros bob gelyn. A mae'n ein achub ni. Ei bobl e
rhag pob drygioni, rhag pob niwed. Ond mae dal gennym ni elynion, a dyna falle'r ail beth mawr sydd yn ymddangos yn yr adran yma, sef y gelynion. Yn eiriau Iesu, mae yna nifer o gymeriadau yn ymddangos sydd yn cael eu portreadu yn negyddol. Adnod 1. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, lleidr ac ysbeiliwr yw'r sawl nad yw'n mynd i mewn trwy'r drws i gorlan y defaid, ond sy'n dringo i mewn rhywle arall. Adnod 5. Ni chanlynant neb dieithr byth, ond ffoi oddi wrtho oherwydd nid ydynt yn adnabod llais dieithriaid. Adnod 10. Ni ddaw'r lleidr ond i ladrata ac i ladd ac i ddinistrio. Adnod 12. Mae'r gwas cyflog nad yw'n fugail nac yn berchen y defaid, yn gweld y blaidd yn dod ac yn gadael y defaid ac yn ffoi. Ac mae'r blaidd yn ei hysglyfio ac yn ei gyrru ar chwal. Mae'n ffoi am mae gwas cyflog yw ac am nad oes ofal arno am y defaid. Nawr unwaith eto fan hyn, yn hytrach na bod ni yn ceisio gweld fod y cyfeiriadau yma at gymeriadau yn sôn am bobl neu pethau gwahanol, mae'n well deall nhw fel agweddau gwahanol o yr un bobl, sef y Phariseiaid ac arweinwyr drwg Israel. Dyna'r cyd-destun wrth gwrs yn hyn, Iesu'n ymateb i y Phariseiaid. Nawr, wrth gwrs mae hefyd yn cyfeirio at unrhyw un arall, unrhyw gai feseia neu gai athro, unrhyw un sy'n dysgu rhywbeth croes i efengil yr arglwydd Iesu Grist, ond yn benodol mae ei eiriau wedi anelu at y Phariseiaid. A be mae'n dweud amdano nhw? Wel, mae'n dweud bod nhw yn ladron, yn ysbeilwyr, yn ddieithried sydd yn dod i ddinistrio. Mae nhw fel gweision cyflog sy'n rhedeg i ffwrdd os oes unrhyw berygl achos y cwbl maen nhw'n poeni amdano yw nhw eu hunan. Mae Iesu yn siarad yn ddifrifol iawn fan hyn. Be mae'n dweud yw fod yr athrawon y gyfraith yma, yr arweinwyr crefyddol yma, os y'n nhw yn cyflwyno eu hunan a'i dysgeidiaeth nhw fel y ffordd at Dduw, os unrhyw un yn cyflwyno unrhyw ffordd heblaw am Iesu fel y ffordd at Dduw, wel, be maen nhw'n gwneud yw dwyn a lladd. A ni wedi gweld hynny, ynddi ni? Ni wedi gweld yr agwedd hynny yn y Phariseiaid yn barod, ynddi ni? Chi'n cofio nôl pan gafodd yr dyn yna i wella o'i barlus. Wedi bod yn sâl am 38 o flynyddoedd a mae'n cael ei wella. Neu yr dyn dall o'i enedigeth. Heb weld dim ac eto mewn ffordd hollol ryfeddol yn cael ei olwg. Beth oedd ymateb yr arweinwyr yma? Yr oedd fod yn fugeilied? Ydyn nhw'n llawenhau dros y defed? Ydyn nhw'n diolch i Dduw? Ydyn nhw'n gorfoleddu? Ydyn nhw'n yn dangos gofal ac yn syrn a thynerwch fel byddwch chi'n disgwyl? Ddim o gwbl. Ydyn nhw ddim yn becso am yr ŵyn bach yma sydd wedi cael ei hachub. Yr unig beth oedden ni poeni nhw oedd bod yna rhywun yn bygwth ei statws a'i awdurdod nhw. Ni ddaw'r lleidr ond i ladrata ac i ladd ac i ddinistrio. Mae Iesu yn dweud fan hyn fod e'n wahanol, a reswm pam mae e'n wahanol, y prawf mae fe yw y bugail da, yw mae'n rhoi ei fywyd trosto ni. Mae'n rhoi popeth i ni. Mae gonsyrnau, ei ofal drosto ni. Nid drosto fe ei hun.
A chi'n gweld mae yna ladron, ysbeilwyr, gweision cyflog, yn dal i fod yn brysur wrthi heddiw. Yn ein gwlad ni, yn ein byd ni. Pobl sydd yn cyflwyno'u hunan fel arweinwyr, fel bugeiliaid, fel athrawon. Rai sydd yn dod ac yn ceisio manteisio ar y defaid. Maen nhw'n dod i fewn mewn pob math o wahanol ffyrdd heblaw am trwy y drws, trwy yr arglwydd Iesu, trwy ddrws yr efengil. Gai athrawon i nhw. Y cwbl maen nhw yn ei wneud yw arwain y defaid i ddinistr. Maen nhw'n ladron achos maen nhw'n dwyn y gwirionedd ac yn dwyn gobaith ac yn dwyn heddwch. Maen nhw yn lofruddion oherwydd maen nhw'n arwain pobl i farwolaeth. Fi'n ymwybodol bod y geiriau yna yn swnio'n llym, yn swnio'n galed ac yn ymosodol efallai, ond dyna'r gwir. Dyna mae'r arglwydd Iesu yn ei ddweud fan hyn. Mae'n berygl weithio bod ni'n siarad yn chydig yn ysgafn am bobl sydd yn dysgu pob math o bethau neu'n rhywbeth o rolion llyged amdanyn nhw o na fe. Falle bod nhw'n meddwl yn dda. Dwi ddim yn meddwl wneud unrhyw niwed, ond maen nhw yn niweidiol. Mae Iesu fan hyn yn dweud, os oes person yn dysgu pobl unrhyw ffordd arall heblaw amdano fe. Os y'n nhw'n cyflwyno hynny trwy crefydd arall, neu dim crefydd o gwbl, neu hyd yn oed trwy Gristnogaeth gwallus, anghyflawn. Os nag nhw'n cyflwyno Iesu fel y bugail da, yr un sydd wedi dod gan y tad, yr un sydd yn rhoi ei fywydau, ei einioes yn aberth dros y defaid, yr un sydd yn marw ac yn cymryd ei fywyd yn ôl ar y trydydd dydd. Os nag nhw'n dysgu fod rhaid i ni edifarhau a chredu ynddo fe, mae'r person hwnnw yn leidr ac yn lofrydd. Maen nhw'n dod i ddinistrio ac i ddwyn, a maen nhw'n conmen sydd angen edifarhau. A mae'r ein i'n eiriau llym, a'r unig reswm i fi'n ei dweud nhw, a'r reswm pan mae'r arglwydd Iesu fan hyn yn wir yn dweud y pethau hyn, yw oherwydd gwerth y defaid. Mae'n y gonsyrn dros y defaid. A dyma'r pwynt ola. Y peth mawr ola sydd yn amlwg yn yr adran yma yw y defaid. Pwy yw'r defaid? Wel, yn amlwg, pobl i nhw. Ond beth sydd hefyd yn hollol amlwg yw fod yna ddefaid sydd yn perthyn i'r arglwydd Iesu, y bugail da, a mae yna eraill sydd ddim. Mae yna ddefaid sydd yn derbyn ganddo fe bywyd yn ei holl gyflawnder, a felly mae yna hefyd ddefaid sydd yn ei wrthod ac yn gwynebu marwolaeth tragwyddol. Defaid yr arglwydd Iesu Grist yw rhai sydd yn clywed ei lais a sydd yn gwrando ac yn ei ddilyn Defaid yr arglwydd Iesu Grist yw rai mae e'n ei adnabod ac yn galw wrth ei henw a rai mae e wedi rhoi ei fywyd trostyn nhw. A felly rai sydd yn dod ato fe. Adnod 3. Y mae ceidwad y drws yn agor i hwn, ac mae'r defaid yn clywed ei lais ac yntau'n galw ei ddefaid ei hun wrth ei henwau ac yn ei harwain hwy allan. Pan fydd wedi dod a'i ddefaid ei hun i gyd allan, bydd yn cerdded ar y blaen a'r defaid yn ei ganlyn, oherwydd ei bod yn adnabod ei lais ef. Beth sy'n amlwg yw fod pawb ddim yn perthyn i braidd y bugail da. Dim ond y rai sydd yn ymateb, dim ond y rai sydd yn credu, dim ond y rai sydd yn edifarhau ac yn dod ato fe.
dim ond y rai sy'n ymddiried ynddo fe yw iechau nhw, a'i gwarchod nhw, ei harwain nhw, darparu ar eu cyfer nhw. Dim ond y rai sy'n edrych ato fe fel ei bugail nhw, a'r unig obeth sy'n ganddyn nhw. Dim ond nhw sy'n ddefaid iddo fe. A felly gai ofyn i chi eto, ydych chi wedi clywed i lais e? Stopiwch dilyn yr gelynion hynny, yr lladron a'r llofruddion hynny, yr gweision cyflog hynny sydd methu cynnig unrhyw beth. Dyn nhw methu cynnig gobeith i chi. Dyn nhw methu cynnig bywyd i chi. Maen nhw jyst yn trial cymryd mantes arnoch chi. Dyn nhw ddim yn eich caru chi achos maen nhw'n dysgu celwydd i chi. Gwrandewch nawr ar lais y bugail. A falle bod chi yn ymwybodol bore yma, bod chi ddim eto wedi credu. Chi ddim eto yn ystyried eich hunan yn un o ddefaid ei braidd e. Wel, y newyddion daw bod e ddim rhy hwyr. Adnod 16. A mae gennyf ddefaid eraill hefyd nad ydynt yn perthyn i'r gorlan hon. Rhaid i mi ddod ar rheini mewn, ac fe wrandawant ar fy llais, yna bydd un praidd ac un bugail. Mae Iesu'n dweud rhywbeth hynod fan hyn. Mae wedi dod i geisio defaid colledig Israel. Mae wedi dod i'r gorlan honno. Mae wedi galw arnyn nhw. Ac mae'n y rai, i ddefaid ei hun, sydd yn ymateb, a wedi ymateb. Ni wedi gweld y siample hynny, pobl mae Iesu'n siarad â nhw, a maen nhw'n credu ac yn ei ddilyn e. Ond mae Iesu'n dweud fod hefyd ganddo fe ddefaid eraill. Defyd sydd ddim o'r gorlan yna. Hynny yw sydd o gorlan neu corlanau eraill, gwledydd eraill, cenhedloedd eraill, fel Cymru. Ac be mae Iesu'n dweud yw fod ei waith fel y bugail da mynd i ymestyn trwy'r byd. Mae'r efengyl yn mynd i fynd ar led. Ac wrth yr efengyl cael ei chyhoeddi, mae llais y bugail yn mynd i gael ei chlywed. A mae'n y bobl sy'n mynd i ymateb o bob llwyth a chenedl a iaith. A maen nhw'n mynd i ddilyn y bugail da, credu y bugail da, ac bydd yna'r fath amrywiaeth, yr holl ddefaid yma o dros y byd i gyd, bydd yna undod. Un praidd wedi ei uno mewn un bugail. Iesu Grist. Ydych chi'n un o ddefaid yr arglwydd Iesu? Mae'r term yna, dafad, mae'n cael ei ddefnyddio tipyn ar y foment i siarad yn ddilornus neu'n fychanus am bobl sydd yn trial dilyn y canllawiau mwyn trial cadw'n iach yn y gobaith o gael bywyd. Ac wrth gwrs, mae defyd yn gallu bod yn greaduriaid digon ffôl. Siŵr bod ni gyd i cael y profiad yna rhywbryd o yrru yn y wlad ac yno yng nghanol y ffordd, mewn perygl, mae'n y ddafad. Mae'n di crwydro, methu ffindo i ffordd. Pan mae Iesu fan hyn yn siarad amdano ni fel defaid, dwi ddim yn ddilornus, dwi ddim yn fychanus, na. Fe yw'r bugail da, mae e'n caru i ddefyd. A felly, sdim byd twp, sdim byd ffôl am rando arno fe. A gweud y gwir, fe yw'r unig obaith sydd gennym ni. Dim ond trwy ddilyn mae gennym ni unrhyw siawns o fywyd. Ffolineb yw peidio gwrando. Ffolineb yw clywed i lais ein galw arnoch chi heddi a dewis gwrando ar llais yr lladron, a'r llofruddion, a'r gau a thrawon eraill yma. Rhedeg i ffwrdd, oddi wrth yr un sydd yn eich caru chi a rhedeg i ddinistyr. Na, diolch i Dduw. Mae gennym ni bugail da y bore yma. Amen. Amen. Wel, wrth i ni orffen ein hoedfa ni, dim ond un
emyn o'n i'n gallu i ddewis, a fi'n siŵr fod e'n hoff emyn i lawer ohono ni. Felly gadewch i ni ganu nawr y geiriau yma mewn mawl i Dduw. Diolch am ymuno â ni eto bore yma. Gael ymuno bendith Duw yn helaeth iawn arnoch chi. Wnawn ni weddio wrth i ni orffen. O Dduw ein tad, thad ein harglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch dy fod ti o dad yn adnabod ac yn caru'r mab. Ond mab yn dy adnabod a dy garu di. Ac ni'n diolch bod ni'n cael dod yn rhan o'r berthynas yna. Diolch bod yr arglwydd Iesu yn adnabod ac yn ein caru ni. Ac wedi bod yn barod roi ei fywyd troso ni. Does na ddim cariad mwy na hyn. Does na ddim arweinydd na bugail arall i'w gymharu ar bugail da. O dad, helpa ni bob un y bore yma i glywed ei lais e, a'i ddilyn e. Helpa ni mhob dim. Amen bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu. Amen. Amen.